إلى حال. Maka mengajak kepada jalan Allah Subhanahu wa taala adalah engkau mengajak seseorang atau mengajak orang lain untuk merubah keadaannya dari satu keadaan kepada keadaan yang lain. Artinya mengajak kepada keadaan yang sebelumnya tidak baik kepada keadaan yang lebih baik. أن ينتقل من المعصية إلى الطاعة، وأن ينتقل من البدعة إلى السنة، وإذا كان كافرا بأن ينتقل من الكفر والشرك إلى التوحيد والإيمان. Jika makna dari berpindah dari satu keadaan pada keadaan yang lain, jika dia pelaku maksiat, maka kita mengajak dia untuk berpindah kepada ketaatan. Jika dia pelaku bid'ah, maka kita mengajak dia untuk meninggalkan perkara bid'ah dan menuju kepada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Demikian juga jika kita mengajak orang kafir, orang yang ingkar kepada Allah Subhanahu wa taala, kita mengajaknya agar kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, meninggalkan kesyirikan dan menuju kepada keimanan. وهذا الانتقال كما لا يخفى عليكم أمر صعب وليس بالشيء السهل. Dan berpindah dari satu keadaan kepada keadaan yang lain ini bukan perkara yang mudah, tetapi merupakan perkara yang sulit, kata beliau. لماذا؟ لأن هذا الإنسان قد اعتاد على شيء فترة طويلة من حياته، فيصعب عليه أن ينتقل من ذلك الذي تعود عليه. Kenapa? Kata beliau, karena orang yang berada pada keadaan ini, dia sudah terbiasa dalam waktu yang lama, sehingga untuk kembali atau berubah dari satu keadaan kepada keadaan yang kita mengajak dia kepada jalan Allah Subhanahu wa taala ini merupakan perkara yang sulit. فهذا يحتاج إلى ليس فقط الإقناع، وإنما يحتاج أيضا إلى الأسلوب الحسن، إلى القول السديد، حتى يكون عونا له بأن ينتقل إلى الحال الأفضل. Maka di dalam mengajak mereka untuk berpindah dari satu keadaan kepada keadaan yang lain, tidak cukup dengan kita menawarkan kepuasan tertentu kepada mereka dengan cara-cara yang tidak baik atau tidak benar, akan tetapi dibutuhkan cara yang baik, cara yang benar di dalam mengajak mereka kepada kebaikan, sehingga itu akan menolong mereka untuk merubah diri mereka dari satu keadaan kepada keadaan yang lainnya atau kepada keadaan yang lebih baik. دعونا نأخذ نماذج من الدعوة إلى الله بلين الكلام ولطف العبارة والمعاملة الحسنة من كتاب الله سبحانه وتعالى. Kita akan mengambil beberapa contoh dari bentuk mengajak manusia kepada jalan Allah Subhanahu wa taala berupa ucapan yang lemah lembut, sikap dan perilaku yang baik dari kitabullah tabaraka wa taala. فهذا نوح عليه السلام لما كان يدعو ابنه ليركب معه في السفينة، ماذا كان يقول له؟ يا بني اركب معنا. هذه العبارة عبارة فيها اللطف وفيها العطف بأن يترك الشرك ويترك رفقاء السوء ويركب في سفينة النجاة. Contohnya adalah Nabi Nuh alaihissalam ketika beliau mengajak anaknya untuk meninggalkan perbuatan maksiat berupa kesyirikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Beliau menggunakan ungkapan yang penuh dengan kelemah lembutan dengan mengucapkan ya bunai irkam ma'ana, wahai anakku naiklah bersama kami ke perahu ini. Dalam kalimat ini, ucapan ya bunai ini mengandung makna kelemah lembutan
dari seorang bapak kepada anak ketika dia mengajak kepada kebaikan. وهذا إبراهيم عليه السلام خليل الرحمن كيف كان يدعو أباه؟ يا أبتي يا أبتي يا أبتي لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا يا أبتي إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا يا أبتي يا أبتي يتلطف في العبارة مع أبيه لعل الله يهديه. Demikian juga contoh yang lain adalah dakwah Nabi Ibrahim, bagaimana beliau mengajak bapaknya untuk kembali kepada jalan Allah Subhanahu wa taala. Beliau mengungkapkan dengan uslub, dengan ungkapan yang dengan penuh kelemah lembutan adab seorang anak kepada bapak dengan mengatakan ya abati. Ya abati dalam istilah Arab adalah panggilan seorang anak atau yang lebih muda kepada yang lebih tua dengan ungkapan yang penuh dengan adab, sopan santun. Maka di dalam banyak ayat Nabi Ibrahim menyeru bapaknya dengan ungkapan ya abati la ta'budis syaitan, dan ayat-ayat yang semisal dengannya. Artinya ungkapan ini menunjukkan bagaimana Nabi Ibrahim menunjukkan kelemah lembutan dalam mengajak kepada jalan Allah Subhanahu wa taala. مثال ثالث يوسف عليه السلام وهو في السجن قال الله تعالى ودخل معه السجن فتيان هؤلاء الفتيان مشركان ولكن انظر كيف تعامل معهما يوسف عليه السلام وكيف دعاهما إلى الإسلام. Contoh yang ketiga, beliau mengatakan Yusuf alaihissalam ketika beliau berada dalam penjara, beliau ketika berada dalam penjara masuk bersamanya dua orang yang masih dalam agamanya, artinya musyrik, sebagaimana Allah Subhanahu wa taala katakan wa dakhala ma'ahu as-sijna fatayan. Masuk bersamanya dua pemuda di dalam penjara, yang sementara keadaan dua pemuda itu masih dalam keadaan syirik. Maka kita lihat bagaimana Nabi Yusuf mengajak mereka berdua untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dengan uslub, dengan ungkapan yang penuh dengan kelemah lembutan. قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتأويله. كل منهما رأى رؤيا فقص كل واحد رؤياه على يوسف عليه السلام. هنا سؤال: لماذا قص على يوسف تلك الرؤيا؟ Allah Subhanahu wa taala menyebutkan di dalam Al-Qur'an bahwasanya salah seorang di antara mereka mengatakan kepada Nabi Yusuf, "Inni arani a'siru khamra." Aku melihat aku memerah khamar. Kemudian yang satunya mengatakan inni arani ahmilu fawqa ra'si khubza. Aku melihat dalam mimpiku bahwasanya aku menjunjung atau membawa di atas kepalaku roti. Kemudian dimakan oleh burung. Mereka berdua menceritakan mimpi mereka kepada Nabi Yusuf. Pertanyaannya, kenapa mereka mau menceritakan mimpinya kepada Nabi Yusuf? Apa alasannya? قال الله عز وجل مبينا السبب نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين أي من أهل الإحسان إلى الخلق فكما تحسن إلى الخلق إلى غيرنا ممن في السجن فأحسن إلينا بتعبير هذه الرؤيا. Maka sebabnya, kata beliau, ketika mereka mengatakan nabi'na bi ta'wili, ceritakan, takbirlah kepada kami tentang apa yang kami lihat dalam mimpi tersebut.
Maka Allah Subhanahu wa taala menjelaskan sebabnya apa? Yaitu dalam firman-Nya, "Inna naraka minal muhsinin." Sesungguhnya kami melihat engkau adalah orang yang berbuat baik. Maka selayaknya orang yang berbuat baik kepada manusia, kepada makhluk, tentunya kami akan berharap engkau akan mau berbuat baik, menceritakan dengan sebaik-baiknya apa yang kami lihat dalam mimpi kami. فإذا يوسف عليه السلام كان يقول قولا سديدا يلين الكلام ويتلطف في معاملة من كان معه في السجن مع أنهم كانوا على الشرك. Maka Yusuf alaihissalam, kenapa mereka menyampaikan atau menginginkan Yusuf untuk mentakbir mimpi mereka? Karena Yusuf mengucapkan ucapan yang sadid, al-qaulus sadid, ucapan yang baik. Artinya dalam berbicara beliau lemah lembut. Kemudian mereka menginginkan, atau padahal pada saat itu mereka dalam keadaan musyrik, masih dalam keadaan syirik, tapi mereka meminta kepada Nabi Yusuf untuk menyampaikan hal tersebut disebabkan karena uslubnya, tata cara atau ungkapan kalimat yang Nabi Yusuf sampaikan, sehingga membuat mereka siap untuk menerimanya. فطمأنهما يوسف عليه السلام وأخبرهما أنه سيبادر إلى تعبير الرؤيا التي رأيا، فقال: لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما. أي أيضا كما أنني سأعبر لكما الرؤيا، فأنا أيضا أستطيع أن أخبركما بالطعام متى يأتي وبنوعه قبل أن يأتي. Maka Nabi Yusuf pun menyampaikan apa yang menjadi mimpi mereka, apa yang mereka lihat dalam tidurnya. Bahkan Nabi Yusuf mengatakan, aku akan menyampaikan apa yang kalian lihat dalam tidur, bahkan sebelum datang makanan kepada kalian, aku bisa menyampaikan, aku bisa menjelaskan kepada kalian tentang makanan, jenisnya, kapan waktunya datang. Ini menunjukkan Nabi Yusuf mengetahui perkara itu karena wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. ويستمر إحسان يوسف عليه السلام مع هذين الرجلين، وأنه لما رأى إقبالهما وحاجتهما إليه وأنهما يسمعان ما يقول، استمر في اللطف في الكلام واللين في الدعوة قبل أن يفسر لهما رؤياهما. Maka perbuatan baik yang dilakukan oleh Nabi Yusuf kepada mereka berdua ini terus menerus, bahkan sampai sebelum beliau menjelaskan apa yang mereka lihat dalam tidurnya, Nabi Yusuf terus berbicara dengan penuh kelemah lembutan kepada mereka dalam mengajak kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi Yusuf menggunakan waktu tersebut, memanfaatkan waktu sebelum menjelaskan mimpinya, mimpi dua orang tersebut, supaya mereka bisa fokus dan memperhatikan apa yang disampaikan Nabi Yusuf. Maka dimanfaatkan waktu tersebut untuk mengajak mereka kepada jalan Allah Subhanahu wa taala, tentunya dengan uslub, dengan ungkapan-ungkapan yang penuh dengan kelemah lembutan. فلما قال لهما أنه سينبئهما بالطعام قبل أن يأتيهما، كأن هنا أصبح في أذهانهما سؤال: من أين لك هذا؟ من الذي علمك هذا؟ فقال: إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون. هؤلاء القوم الذين لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون، من هم؟ هم قوم هذين الرجلين، ومنهم هذين الشابين
ولكنه لم يوجه لهما الكلام مباشرة، وإنما ذكر كلاما عاما وهو يقصدهما، لكن انظر إلى اللين وإلى اللطف وإلى الحكمة في الدعوة إلى الله عز وجل. Ketika Nabi Yusuf menyampaikan bahwasanya Nabi Yusuf mampu mengabarkan kepada mereka kapan waktu makanan akan sampai kepada mereka dan juga isi makanan, maka timbul pertanyaan dari diri mereka, dari mana Nabi Yusuf mendapatkan kabar ini? Sehingga Nabi Yusuf pun menyampaikan kepada mereka, memanfaatkan apa yang menjadi tanda tanya mereka, bahwasanya dengan jawabannya, inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi wa hum bil akhirati hum ghafilun, bahwasanya beliau mengajak kepada jalan Allah Subhanahu wa taala, aku tinggalkan agama orang-orang yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Aku tinggalkan agama orang-orang yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan orang-orang yang lalai dari perkara akhirat. Nah, siapakah atau agama siapakah yang ditinggalkan Nabi Yusuf? Kaum yang mana? Tidak lain dan tidak bukan melainkan kaum yang dimaksud adalah kaumnya dua orang yang bertanya tentang takbir mimpi tersebut. Akan tetapi Nabi Yusuf tidak langsung mengarahkan pembicaraan itu kepada dua orang tersebut. Tidak langsung berbicara bahwasanya yang ditinggalkan itu agama kalian, tapi digunakan uslub yang lain, seakan-akan ada orang ketiga, ada sasaran ketiga, padahal yang dituju adalah dua orang yang sedang bertanya tentang perkara tersebut. Dan ini merupakan salah satu uslub, cara untuk mengajak kepada jalan Allah Subhanahu wa taala. Idzan dzalikuma mimma 'allamani rabbi, ay dzalika at-ta'wil alladhi سأعبر لكم به الرؤيا هذا من فضل الله علي ومن علم الله أنه الذي علمني. فهنا يأتي عندهم السؤال، من هذا؟ من ربك الذي تعبده والذي علمك هذا العلم؟ Nabi Yusuf mengatakan, itulah yang diajarkan oleh Rabbku kepadaku ketika menjelaskan mimpi-mimpi mereka. Nabi Yusuf menjelaskan makanan dan waktu makan yang atau kapan makanan itu disampaikan dan mereka dibawa kepada mereka. Sehingga beliau mengatakan, aku mengetahui ini adalah ilmu dari Allah Subhanahu wa taala dan ini merupakan karunia dari Allah Subhanahu wa taala, ilmu yang Allah ajarkan kepadaku. Maka timbul pertanyaan dari mereka, siapakah Rabb yang Nabi Yusuf maksud? Siapakah Rabb yang diibadahi oleh Nabi Yusuf? Jadi Nabi Yusuf mulai membuat mereka penasaran, sehingga akan timbul pertanyaan-pertanyaan yang dengannya mereka akan diarahkan kepada jalan Allah Subhanahu wa taala. ولما ذكر يوسف عليه السلام أنه ترك ذلك الدين، لم يتبع ذلك الدين الذي لا يؤمن بالله ولا يؤمن باليوم الآخر، بين لهما الاتباع الصحيح فقال واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب. ما هي ملة آبائك إبراهيم وإسحاق ويعقوب؟ قال ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء، فنحن نوحد الله سبحانه ولا يمكن أن نشرك به سبحانه وتعالى أحدا كائنا من كان، ذلك من فضل الله علينا. أيضا نسبة الفضل لمن؟ لله عز وجل. ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. طبعا من أكثر الناس الذين لا يشكرون ملة قوم هذين الشابين. Ketika Nabi Yusuf mengatakan kepada mereka bahwasanya dia meninggalkan agama orang-orang yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, yang tidak beriman kepada hari akhir, maka beliau mulai menjelaskan arah yang benar, arah atau tujuan yang benar di mana Nabi Yusuf mengajak mereka kepadanya.
Maka Nabi Yusuf mengatakan wattaba'tu millata abai Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub. Maka yang aku ikuti adalah agama nenek moyangku Ibrahim, agama bapakku atau bapak-bapakku, nenek moyangku Ibrahim, Ishaq, Yaqub. Maka ketika menyampaikan hal tersebut, timbul lagi pertanyaan, apa agama bapak kalian atau apa agama nenek moyang? Agamanya Nabi Ibrahim, agamanya Nabi Ishaq, Nabi Yaqub. Maka Nabi Yusuf mengatakan, maka nalana an nusyrika billahi min syai'. Tidak dibenarkan bagi kita untuk menyekutukan Allah Subhanahu wa taala dengan sesuatu apapun. Ya, dengan sesuatu apapun. Tidak halal bagi kita untuk menyekutukan Allah Subhanahu wa taala dengan sesuatu apapun dari makhluk-makhluk yang ada. Ya. Akan tetapi kebanyakan manusia, kata beliau, tidak, itulah keutamaan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepadaku. Akan tetapi kebanyakan manusia tidak mau menjadi hamba-hamba yang bersyukur. Maka Nabi Yusuf di sisi lain di akhir ayat ini menjelaskan ada makna tauhid yang mendalam dalam ayat tersebut, di mana Nabi Yusuf menyandarkan karunia dan keutamaan itu hanya milik Allah Subhanahu wa taala, tidak disandarkan kepada makhluknya. Wa tastamirru ad-da'watu ila Allah wa yastamirru al-lutfu fil kalam wal-lin. فماذا قال يوسف عليه السلام؟ يا صاحبي السجن. هل بعد هذا التلطف في الكلام من تلطف؟ يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟ أأرباب آلهة عاجزة أصنام تعبد لا تملك لنفسها أن تدفع الضر أو تجلب النفع، فهل عبادتها خير أم الله الذي له صفات الكمال وأسماؤه الحسنى سبحانه وتعالى، الواحد في ذاته وأسمائه وصفاته وأفعاله، القهار الذي انقادت لسلطانه كل المخلوقات. Kemudian dakwah Nabi Yusuf terus mengajak mereka kepada jalan Allah Subhanahu wa taala dengan penuh kelemah lembutan, dengan ungkapan yang dipenuhi dengan kelemah lembutan, dengan mengatakan ya sahibai sijn, wahai dua penghuni penjara. Apakah ada ungkapan yang lebih lembut dari ini yang diungkapkan kepada orang yang sedang berada dalam penjara? Ya sahibai sijn, wahai dua penghuni penjara. A'arbabu min dunillah khairun amillahul wahidul qahhar. Apakah Tuhan-Tuhan yang disembah selain Allah Subhanahu wa taala itu jauh lebih baik daripada Allah Subhanahu wa taala? Al-Wahidul Qahhar, zat yang Maha Esa. Al-Qahhar adalah zat yang menundukkan seluruh makhluknya, yang makhluknya hanya tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka ayol ikhwah rahimani wa rahimakumullah, lihatlah bagaimana Nabi Yusuf mengajak mereka kepada tauhid, tentunya dengan penuh dengan kalimat-kalimat yang baik, uslub yang dipenuhi dengan kelemah lembutan.
hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. بعد هذا التلطف في الدعوة، في دعوة هذين إلى نبذ الأرباب وإفراد الله عز وجل بالعبادة، وجه لهما الكلام مباشرة فقال: ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله أمر ألا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. فدعاهما الآن بعد تلك المقدمات والتهيئة والتلطف في الكلام، دعاهما دعوة صريحة إلى أن ما يقصد من الكلام يقصد قومهما ويقصد هذه الآلهة التي يعبدونها من دون الله سبحانه وتعالى، وأن الله عز وجل هو الذي بيده مقاليد الأمور وهو الذي يستحق أن يعبد وحده دون ما سواه. Setelah beliau, yaitu Nabi Yusuf alaihissalam, menyampaikan dakwahnya dengan penuh kelemah lembutan kepada dua penghuni penjara tersebut, beliau setelah menyampaikan bahwasanya apakah ada Tuhan-Tuhan yang disembah selain Allah Subhanahu wa taala yang Maha Esa, maka beliau mulai menyampaikan ucapan itu langsung kepadanya, karena sudah saatnya tidak lagi digiring permasalahan itu ke sana kemari, tapi Nabi Yusuf sudah mulai berbicara langsung, menyampaikan secara langsung apa yang menjadi tujuan dakwahnya dengan mengatakan ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sammaitumuha. Tidaklah yang kalian sembah selain Allah Subhanahu wa taala itu melainkan nama-nama yang kalian berikan, yang kalian lakobi dengan nama-nama tersebut kemudian disembah selain Allah Subhanahu wa taala, yang sammaitumuha antum wa abaukum, yang kalian dan nenek moyang kalian berikan nama seperti itu. Ma anzalallahu biha min sultan, yang Allah Subhanahu wa taala tidak menurunkan bukti atas penamaan-penamaan tersebut. Inil hukmu illa lillah. Kemudian beliau mengatakan, Nabi Yusuf mengatakan bahwasanya hukum hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Amara alla ta'budu illa iyyah. Allah Subhanahu wa taala hanya memerintahkan kita untuk beribadah kepadanya semata. Tidak boleh kita memalingkan peribadatan kepada selainnya. Maka Nabi Yusuf setelah mengajak mereka dimulai dengan muqaddimah tadi, maka beliau mulai dakwahnya secara langsung disampaikan kepada dua penghuni penjara tersebut. Apa yang menjadi tujuan dakwahnya? Bahwasanya adalah
untuk beribadah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala, mengajak kembali menghambakan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, zat yang memiliki alam semesta, zat yang bergantung kepadanya segala sesuatu. هذه أمثلة لبعض الأمثلة التي جاءت في كتاب الله عز وجل تبين لنا كيفية الدعوة الصحيحة باللطف واللين والحكمة والموعظة الحسنة. Maka contoh-contoh yang diutarakan di dalam Al-Quran ini, dari contoh-contoh yang ada dan contoh-contoh yang disampaikan tadi, maka pada dasarnya contoh-contoh yang datang dalam Al-Quran tersebut sebenarnya menjelaskan kepada kita bagaimana sebenarnya tata cara kita mengajak manusia kepada jalan Allah Subhanahu wa taala. Yaitu hendaknya kita mengajak dan berdakwah kepada jalan Allah Subhanahu wa taala itu harus dipenuhi dengan hikmah, dipenuhi dengan kelemah lembutan, dengan nasihat-nasihat yang baik, bukan sebaliknya. وفي آخر سورة يوسف عليه السلام قال الله تعالى قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وقل يا محمد، الخطاب للنبي صلى الله عليه وسلم أليس كذلك؟ قل هذه سبيلي. هذه الإشارة هنا تعود إلى أي شيء؟ قل هذه سبيلي أدعو إلى الله. أين ورد ذكر الدعوة إلى الله في سورة يوسف؟ في دعوته لصاحبي السجن، فكما أن هذا سبيل يوسف وطريقه في الدعوة إلى الله، فكذلك هو طريق النبي صلى الله عليه وسلم في الدعوة إلى الله، وطريقة من اتبعه من الصحابة والتابعين وأتباعهم ومن اتبعهم إلى يوم القيامة. فعلينا أن نحرص أن نكون من أتباع النبي صلى الله عليه وسلم في هذه الطريقة التي أمر الله بها وسار عليها الأنبياء عليهم أفضل الصلاة وأتم التسليم. Di akhir surah Yusuf, Allah Subhanahu wa taala menjelaskan bagaimana cara berdakwah, di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani." Maka dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, katakan wahai Muhammad, hadhihi sabili, inilah jalanku. Ad'u ila Allah, aku mengajak kepada Allah Subhanahu wa taala, ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Yang aku mengajak manusia ke jalan Allah Subhanahu wa taala di atas ilmu, di atas basirah, dan juga orang-orang yang mengikutiku. Maka dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala mengabarkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, seakan-akan katakan wahai Muhammad, bahwasanya inilah jalan. Ya. Isyarat ini tentang qul hadhihi sabili. Kembali kemana? Kembali ke tata cara dakwah yang disampaikan oleh Nabi Yusuf alaihi salam kepada dua penghuni penjara tadi. Bagaimana Nabi Yusuf alaihi salam mengajak dua penghuni penjara, maka demikianlah tata cara yang harus disampaikan, dan itu yang dimaksudkan Allah Subhanahu wa taala jalan. Ketika Allah Subhanahu wa taala katakan qul hadhihi sabili, katakan inilah jalanku, kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu jalan dakwahnya Nabi Yusuf alaihi salam. Maka jalan yang ditempuh oleh Nabi Yusuf alaihi salam itulah jalan yang ditempuh oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan juga yang ditempuh oleh orang-orang yang mengikuti mereka. Dan hendaknya kita harus memiliki semangat untuk menjadi pengikutnya Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mau mengajak kepada jalan Allah Subhanahu wa taala, mengajak kepada jalannya yang telah diajak terlebih dahulu oleh para nabi alaihi wassalatu wassalam, umatnya atau umat-umat mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. فإذن على الداعية إلى الله عز وجل أن يكون رفيقا
وأن يكون مبتسما، لا يدعو أحد وهو يعني مقطب الجبينين عابس الوجه، يا أخي اتق الله، هذا لا يجوز. نعم اتق الله وهذا لا يجوز، اختلف الأسلوب، أيهما أدعى للقبول ولأن ينشرح قلب يعني المدعو؟ لا شك اللين والابتسامة والتلطف في العبارة، وهذا يرفع من قيمة الداعية. بعض الناس يظن أن الشدة هي الأصل وأن هي لا لا لا، هذا ليس لا من هدي النبي الأنبياء ولا من هدي النبي صلى الله عليه وسلم ولا من هدي الصحابة ومن سار على نهجهم، وإنما هذا من الشيطان ليبعد الناس عن طريق الهداية. Kata beliau, maka wajib atas dai ketika berdakwah kepada Allah Subhanahu wa taala untuk memiliki sifat yang penuh dengan kelemah lembutan. Ketika menyampaikan dakwah itu dipenuhi dengan wajah yang berseri-seri, tersenyum kepada mad'unya, bukan dengan wajah yang masam ya, yang serem, kemudian mengatakan ittaqillah, ini enggak boleh dan seterusnya dengan kasar ya. Tapi hendaknya kita mengajak manusia itu dengan penuh kelemah lembutan, tersenyum kepada mad'u yang mendengarkan apa yang jadi ajakan kita. Karena sifat yang kasar ya, muka yang masam ketika menyampaikan dakwah ini bukanlah cara Nabi SAW, bukan pula caranya para sahabat Nabi SAW, bukan caranya para tabi'in. Akan tetapi cara siapa ini? Cara orang-orang yang ketika menyampaikan dakwah itu dengan penuh kekasaran, dengan penuh muka masam dan semisalnya, ini merupakan caranya syaitan ya. Caranya syaitan yang menghalangi orang-orang itu dari kebaikan. بعض الناس للأسف بدل أن يكون داعية إلى الله عز وجل فإنه يكون داعية للبعد عن الله عز وجل لأسلوبه، ونخشى أن ينطبق على أمثال هؤلاء قوله عز وجل قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. فنعوذ بالله ممن هذه صفته، ونسأله سبحانه وتعالى أن نكون ممن يحسن صنعا ويحسن عملا، وأن يكون موافقا لسنة نبيه صلى الله عليه وسلم وهدي السلف الصالح. Kata beliau, sebagian manusia, sebagian dai yang mengajak kepada jalan Allah Subhanahu wa taala, yang sebenarnya dia mengajak kepada jalan Allah Subhanahu wa taala, tapi justru ketika menggunakan uslub-uslub atau tata cara penyampaian dakwah itu yang tidak sesuai, justru membuat mereka itu menjadi manusia atau dai-dai yang mengajak kepada orang-orang yang mengajak untuk menjauhi jalan Allah Subhanahu wa taala, atau membuat orang itu lari dari kebenaran, lari dari dakwah yang hak ini. Dan kita khawatirkan dai-dai yang seperti ini ya, akan kena firman Allah Subhanahu wa taala, "Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala." Katakanlah, wahai Muhammad, maukah aku sampaikan kepada kalian siapakah orang-orang yang paling merugi amal-amal mereka? Alladzina dhalla sa'yuhum bil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Yaitu mereka yang amalan sia-sia, amalnya tidak ada nilainya, sementara mereka mengira bahwasanya mereka telah melakukan sebaik-baik amal. Maka hendaknya kita di dalam berdakwah ya, mengajak kepada jalan Allah Subhanahu wa taala, dan kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar dijauhkan dari sifat orang-orang yang tujuannya adalah mengajak kepada kebaikan, tujuannya adalah untuk mengajak pada jalan Allah Subhanahu wa taala, tapi justru sebaliknya, sehingga dikhawatirkan akan terkena apa yang difirmankan Allah Subhanahu wa taala, orang-orang yang mengira telah berbuat baik namun pada dasarnya mereka telah melakukan amalan-amalan yang sia-sia ya, amalan yang tidak ada nilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala.
هذا يعني كان Fi yang mau menyampaikan pertanyaan, Syekhnya cukupkan sampai sini pembahasannya. Yang pada intinya adalah bagaimana tata cara kita mengajak kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita memperhatikan uslub-uslubnya, sikap kita, tutur kata kita, karena tujuan kita mengajak kepada jalan Allah Subhanahu wa taala, mengajak untuk kembali kepadanya, bukan justru membuat orang itu lari dari dakwah yang hak ini. Yang ada pertanyaan, silakan untuk tulis dan kita akan bacakan di hadapan Syekh insyaallah. Sampaikan secara tertulis. Usahakan pertanyaannya yang terkait dengan materi. السائل يقول من القضايا التي حصل فيها إفراط وتفريط. ماذا؟ حصل فيها إفراط وتفريط قضية التعامل مع المخالف، فهناك من أغلق الباب بالكلية ومنع من ذلك، فبالمقابل هناك طائفة أخرى اقترت بما عند المخالفين. ماذا؟ اقترت من المخالفين. أبد المايك. أبد المايك حتى أسمع. بارك الله فيك. خلاص. الطريقة الأخرى إيه؟ الطريقة الأخرى يعني اقترت بما عند المخالفين من جوانب وأمور قد أحسنوا فيها، فمدوا أيديهم إليهم دون معرفة بحقيقة مخالفتهم، فما توجيهكم؟ بارك الله فيكم. هذا نفس السؤال الذي جاءنا قبل المغرب، سؤال مجمل. ماذا أجيب؟ سؤال مجمل لا يمكن إجابة عليه. مخالفين، إيش مخالفين؟ ما المقصود بالمخالفين؟ ما يكون سؤال تفصيلي حتى يكون الجواب محررا. نعم. Baik, di sini ada pertanyaan. Kita dapati dalam kehidupan kita sehari-hari ada sebagian orang yang terlalu ekstrim dalam bersikap ketika bermuamalah dengan orang-orang yang punya penyimpangan. Ada yang menutup sama sekali jalannya, tidak boleh bermuamalah dengan mereka, dan ada sebagian kelompok yang mengatakan ya, karena mereka punya kebaikan maka boleh kita bermuamalah dengan mereka, bermajelis dengan mereka. Maka jawaban Syekh ini sama seperti pertanyaan yang datang sebelum maghrib tadi. Ini pertanyaan sifatnya umum. Penyelisihan yang maksud itu dalam hal apa? Ya, perlu ditaksis, ya, harus ada spesifikasinya. Dalam hal apa? Jadi kata beliau ini pertanyaan masih sangat umum. Barakallahu fiikum. هذا بالنسبة فتوى للشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى عن حلق اللحية. يرجو النصيحة منكم. في الأسئلة والمحاضرات العامة أيضا لا تذكر أسماء يعني مشايخ أو علماء، وأيضا يقول فتوى في حلق اللحية. أنا لا أدري ما الفتوى أصلا، ولا فمثل هذا أيضا سؤال يعني مجمل، ولا أعرف ما الفتية أصلا. ثم لما يتكلم عن عالم من العلماء، والشيخ صالح عالم من علماء الأمة، يعني لا يطرح مثل هذا السؤال هكذا في مجلس عام. نعم. Pertanyaannya di sini bahwasanya ada fatwanya Syekh Shalih Fauzan tentang hukumnya mencukur habis jenggot. Maka beliau menasihatkan sebaiknya tidak menyebutkan nama orang yang berfatwa dan semisalnya, dan beliau juga tidak tahu tentang keabsahan fatwa tersebut. Maka sebaiknya, kata beliau, tidak disebutkan nama orangnya yang berfatwa. Itu cukup bertanya apa yang menjadi pertanyaannya tanpa harus membawa qailnya, siapa yang berbicara atau siapa yang menyampaikan hal tersebut. Jadi pada intinya beliau tidak mau menjawab.
طيب نرجو الدعاء منكم شيخنا نرجو ايش؟ كي نستقيم الدعاء. الدعاء ندعو للجميع بأن يعني يوفقنا لكل خير وندعو إن شاء الله في نهاية المجلس بإذن الله. Beliau mengatakan bahwasanya di sini ada pertanyaan, kami mohon kepada Syekh untuk mendoakan kami agar tetap istiqomah. Maka beliau mengatakan saya akan mendoakan untuk semuanya ya, untuk tetap istiqomah, dan insyaallah nanti di akhir daras beliau akan berdoa insyaallah. هذا يسأل الأنبياء والرسل يعني يدعون إلى الله باللطف بالحكمة، وكيف الطريقة أن ندعو إلى الله بالحكمة وأني رجل يعني سريع الغضب. نعم، جاء رجل للنبي صلى الله عليه وسلم فقال له أوصني، قال لا تغضب، فنحن نوصيك، فقال أوصني، قال لا تغضب، قال أوصني، قال لا تغضب. فنحن نوصي السائل بوصية النبي صلى الله عليه وسلم لا تغضب. ثم كيف يكون الإنسان يعني يؤتى الحكمة في الدعوة؟ لابد أن يكون طالب علم، وأن يكثر ويديم النظر في قصص الأنبياء، لقد كان في قصصهم عبرة مع أقوامهم، وينظر في سيرة النبي صلى الله عليه وسلم وكيف كان يتعامل مع مختلف الناس، مشركهم ومسلمهم، عالمهم وجاهلهم، فرسول الله صلى الله عليه وسلم هو قدوتنا. Pertanyaannya bahwasanya bagaimana caranya supaya bisa menyampaikan dakwah dengan lemah lembut, sementara ketika berdakwah saya terkadang emosi ya. Maka beliau menyampaikan bahwasanya datang kepada Nabi SAW seorang yang meminta nasihat. Maka Nabi SAW mengatakan la tabdab, jangan marah. Kemudian beliau ulang, berikan wasiat kepada nasihat kepada, diulang oleh Nabi SAW, jangan marah, sampai 3 kali. Maka beliau mengatakan bahwasanya di dalam mengajak kepada Allah Subhanahu wa taala dalam berdakwah ya, hendaknya dengan penuh hikmah, dengan penuh kelembutan, dan hendaknya kita melirik bagaimana dakwahnya para nabi dan para rasul ya, yang menyampaikan dakwah mereka kepada umat-umat mereka. Kita membaca kisah-kisah mereka dipenuhi dengan kelemah lembutan dalam menyampaikan dakwah ini kepada umatnya. Demikian juga Nabi SAW. Nabi SAW adalah sebaik-baik contoh bagi kita, bagaimana beliau mengajak manusia kepada jalan Allah Subhanahu wa taala dengan penuh kelemah lembutan, bagaimana beliau menghadapi orang-orang yang jahil, bagaimana beliau menghadapi anak-anak kecil. Jadi dalam berdakwah itu hendaknya kita menempatkan sesuatu itu sesuai dengan kondisinya. كان هذا يرجو النصيحة منكم يعني أن معاشرة الزوجية، هناك الزوج قد يضرب زوجته مع أنه يلتزم بالسنة هكذا. الله المستعان. أيضا يعني في مثل هذا نقول يلتزم بالسنة ويضرب زوجته، فنقول هل النبي صلى الله عليه وسلم الذي تلتزم بسنته كان يضرب زوجاته صلى الله عليه وسلم؟ الجواب لا.
فهي عندك بكلمة الله، واستحللت فرجها بكلمة الله، وهي عندك في مقام الأسير، وأمرك الله عز وجل بأن تحسن إليها. بل إن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خيركم خيركم لأهلي وأنا خيركم لأهلي. والآيات والأحاديث التي تحث على هذا الأمر كثيرة جدا، ولكن نقول هذا للأسف يعني مثال وواقع على من يتعلم العلم لكن لا يطبق هذا العلم، فهو يتمسك بالسنة في جانب ولا يتمسك في السنة في جوانب أخرى. فهل هذا هو التمسك بالسنة؟ هل هذا هو التمسك الحقيقي بالسنة؟ الجواب لا. ولذلك إياك أن تتعلم حكما شرعيا ثم تعمل بخلافه، فإن هذا يعني نذير شؤم على صاحبه، وقد يكون سببا في تركه للهداية أو انحرافه إلى الضلال والعياذ بالله تعالى. فدائما تعلم سنة النبي صلى الله عليه وسلم في كل أحواله وطبقها حتى تكون أنت قدوة حسنة لغيرك، وألا تكون قدوة سيئة لغيرك. ثم لو فرضنا أن هذه الزوجة كانت سيئة أو فيها سوء، فأنت أيضا هي تعاملها بالحكمة، اعتبرها ممن تدعوه إلى الله سبحانه وتعالى، فتلطف واصبر، ولا بد من الصبر. ولك أيضا في رسول الله صلى الله عليه وسلم أسوة حسنة. فأسأل الله سبحانه وتعالى أن يهدي هذا الذي يفعل هذا الفعل، أن يهديه إلى الصواب، وأن يجعله متمسكا حقيقيا بسنة النبي صلى الله عليه وسلم. فليس التمسك بالسنة مجرد دعوة، أو أن أتمسك في السنة بما أريد وأترك ما لا أريد، هذا لا يجوز. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. Pertanyaan tadi intinya minta nasihat terkait dengan seorang laki-laki yang paham sunnah katanya, tapi masih memiliki sikap ya seperti munculnya KDRT dan semisal rumah tangga. Maka nasihat beliau hafizahullah taala, kalau Anda mengaku sebagai orang yang berpegang teguh dengan sunnah, apakah ada dalam sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam adalah orang yang berpegang teguh dengan sunnah. Tapi apakah ada antum dengar bahwasanya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam memukul istrinya? Tentunya tidak. Maka ketahuilah, istrimu berada di sisimu itu dengan engkau menyebutkan kalimat Allah Subhanahu wa taala, artinya ikrar dengan kalimat yang kokoh. Engkau menghalalkan kemaluannya juga dengan kalimat Allah Subhanahu wa taala. Maka kalau demikian hendaknya engkau berbuat baik, bermuamalah dengan baik dengannya. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, sebaik-baik kalian adalah yang paling baik terhadap anak istrinya, dan aku adalah manusia yang terbaik terhadap anak istriku. Maka qudwah kita, contoh kita termasuk dalam berumah tangga adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayat-ayat dan hadis-hadis yang menjelaskan bagaimana kita bermuamalah dengan anak istri kita, bagaimana kita berlemah lembut pada mereka, itu sangat banyak ya. Maka hendaknya kita orang yang belajar berpegang teguh dengan sunnah dan juga mempraktekannya, bukan orang yang belajar memahami sunnah namun dia tidak mempraktekannya. Karena
Ayyuhal ikhwah rahimani wa rahimakumullah, ada sebagian orang yang berpegang teguh pada sunnah pada sebagian sisi, namun sisi-sisi yang lainnya dia tinggalkan. Maka ini tidak benar. Akan tetapi hukum syar'i yang kita pelajari hendaknya kita praktekkan, bukan kita mempelajari hukum syar'i kemudian mempraktekkan yang selain apa yang kita pelajari, ya. Maka ayyuhal ikhwah rahimani wa rahimakumullah, beliau menasihati hendaknya kita mempelajari sunnah, memahami sunnah, kemudian kita mempraktekannya dalam setiap keadaan kita, ya. Memperhatikan bagaimana Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, ya, bermuamalah dengan keluarganya, maka kita mempelajari, kita memahaminya, dan kita praktekkan agar kita menjadi contoh, panutan, teladan bagi yang lainnya, ya. Bagaimana mungkin kita, apalagi kalau disebut sebagai da'i atau orang yang faham sunnah, akan dijadikan contoh kalau sikap dan perilaku terhadap anak istri seperti itu keadaannya. Kalaupun istri kita adalah mungkin memiliki watak atau tabiat yang buruk, maka kita dianjurkan untuk mengajak dia, menasihati dia, dan itu menjadi lahan bagi kita untuk berdakwah, ya. Dan hendaknya kita bersabar menghadapi mereka dengan penuh kelemah lembutan, kita berbicara kepada mereka dengan sikap dan tutur kata yang baik, ya. Bukan sebaliknya, agar mereka mau kembali kepada jalan yang baik, ya, jalan yang benar, bukan justru dengan memukul mereka, menyiksa mereka dan seterusnya. Karena ini bukan merupakan contoh yang dicontohkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan dicontohkan oleh para salafus saleh. يعني جال في خاطري شيء ما يتعلق ب يعني السؤال وكيف يكون السؤال في الدروس وغير الدروس. هناك محاضرة جميلة جدا هي قديمة لكنها الحمد لله موجودة في اليوتيوب، اسمها أدب السؤال بفضيلة أو معالي فضيلة الشيخ صالح آل الشيخ، وهو يعني عالم من العلماء المعاصرين، ويحرص على كتبه وعلى سماع محاضراته، فله محاضرة بعنوان أدب السؤال. فمن كان منكم يعني يعرف العربية فجميل جدا أن يستمع إلى هذه المحاضرة، ممكن يلخصها ويضعها في نقاط ثم يترجمها ويوزعها حتى تعم الفائدة. Terlintas dalam pikiran beliau, benak beliau terkait dengan bagaimana kita menyampaikan pertanyaan, ya, baik dalam pelajaran maupun di luar pelajaran, ya. Bagaimana kita di dalam menyampaikan pertanyaan itu dengan penuh adab. Maka beliau menasihati untuk membaca sebuah kitab, ya, dan berjudul Adabus Su'al, adab dalam bertanya, ditulis oleh Syekh Shalih Al-Syekh, dan mudah-mudahan beliau akan meringkasnya, kemudian nanti diterjemahkan ke dalam bahasa Indonesia agar kita tahu bagaimana etika dalam bertanya. Ini mungkin beliau sampaikan ini terkait dengan apa yang ditanyakan tadi, seperti menyebutkan nama orang dan semisalnya. Ini bukan termasuk adab dalam bertanya yang baik. ختاما نحمد الله سبحانه وتعالى حمدا كثيرا على نعمه التي لا تعد ولا تحصى، ونسأله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من الشاكرين، ونسأله سبحانه وتعالى أن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح، ونسأله سبحانه وتعالى من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ به من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسأله الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ به من النار وما قرب إليها من قول أو عمل، ونسأله من خير ما سأله به محمد صلى الله عليه وسلم،
ونستعيذ به من شر ما استعاذ منه محمد صلى الله عليه وسلم وما قضى لنا من قضاء فأن يجعل عاقبته لنا رشدا ونسأله سبحانه وتعالى أن يصلح نياتنا وأن يصلح أزواجنا وأن يصلح أزواجنا وأن يصلح ذرياتنا ونسأله سبحانه وتعالى أن يغفر لنا وأن يرحمنا وأن يغفر لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Beliau menutup dengan memuji Allah Subhanahu wa taala atas nikmat-nikmat yang diberikan kepada kita yang begitu banyak yang tidak mampu kita hitung, dan kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat-nikmat tersebut, dan semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita termasuk orang-orang yang masuk dalam golongan orang yang bersyukur kepadanya. Dan beliau memohon kepada Allah Subhanahu wa taala dengan beberapa untayan doa untuk kita semuanya, memohon agar perbaiki amal-amal kita, kemudian memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar dijauhkan dari amalan-amalan yang buruk yang kita tahu maupun kita tidak tahu, dan juga memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita dimasukkan ke dalam surganya dan dihindarkan dari neraka. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kebaikan kepada kita, mengajarkan kepada kita ilmu yang bermanfaat, rezeki yang halal, dan juga beliau memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar memperbaiki keluarga kita, istri kita, anak-anak kita, dan memberikan petunjuk kepada kita semuanya. Dan itulah saya doa semoga Allah Subhanahu wa taala mengabulkan apa yang menjadi permohonan kita. Wa nashkuru Syekh ala hadhihi az-ziyarah, wa la'alla hadhihi ziyarah laysat hiya ziyarah akhirah. نتمنى أن تكون هناك زيارات إن شاء الله، ونود أن نستفيد منكم يعني كي نعمل ونستقيم على الصراط المستقيم على هدي النبي صلى الله عليه وسلم، ونسأل الله لنا ولكم التوفيق والرشاد. هذا وصلى الله على نبينا محمد. Kita tutup dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.